Hola a todos, espero que estén muy bien y bienvenidos a mi canal Atalia 13. Hoy les comparto un maquillaje de fantasía inspirado en los elfos y en el color tendencia de este año, el ultravioleta. Empezaré colocando un primer en las zonas de mi cara que más lo necesiten, como la frente, el entrecejo, la nariz, mejillas y la barbilla. A continuación, utilizo en la zona de los párpados el NYX Eyeshadow Base en tono 01, extendiéndolo en los ojos y hacia afuera. Al ser un producto en crema, lo aplico con una brocha plana sintética y lo difumino con los dedos. Luego lo sello con una sombra blanca. Con el NYX Jumbo Eye Pencil en el tono Purple Velvet, pinto el párpado móvil y lo difumino inmediatamente hasta más allá del pliegue del ojo. Como color de transición, utilizo una sombra lavanda claro. Con un pincel limpio difumino los bordes. Resalto el color del párpado con una sombra morada. Y con sombra negra y un pincel en forma de lápiz, enfatizo la esquina externa del ojo y después difumino. Hago un delineado por debajo del ojo con la misma sombra morada. Y con la sombra negra lo vamos conectando con el maquillaje de la parte superior del ojo. Estoy limpiando el pincel que usé para integrar la sombra negra y así poder difuminar el delineado inferior sin que se ensucie con los residuos. Con el NYX Jumbo Eye Pencil en tono lavender, ilumino el interior del ojo. Y lo sello con una sombra nacarada color blanco. También doy un pop de luz en el centro del párpado con la misma sombra. Utilizo el NYX Jumbo Eye Pencil en tono Milk para cubrir las cejas y dejo que se asiente para un paso que veremos más adelante.
Para aclarar todo el rostro y dar ese aspecto etéreo de los elfos, coloco con los dedos la eyeshadow base y después lo sello con polvos translúcidos. No se grabó la parte del polvo, por eso solamente lo menciono. Con el Jumbo Pencil en Purple Velvet, empiezo a contornear el rostro, difuminándolo rápidamente con una brocha gordita y de cerdas compactas. Una vez terminado el contorno, lo sello con una sombra violeta y un pincel dúo fibra. Ahora sí prosigo con las cejas. Las marco con una sombra neón morada y dibujo unos pelitos tupidos y largos. Uso el NYX Lip Liner en tono Dolly Pink para delinear y rellenar los labios. Y con el NYX Matte Lip Cream en tono Milan, enfatizo el color. Y sí, me percaté muy tarde que la toma salió desenfocada. Ahora ya me he colocado las orejas con látex y añado unas pecas grandes y marcadas en el contorno del rostro, cuello y hombros. Para finalizar, me despido con una toma final del maquillaje.